Sini kamini borok Sini kamini borok Forongnai tonggoibo sorongnai koroi Sorongnai tongklaibo forongnai koroi Sangni bagisi nayo Sikangni lamano wansongna koroi O sini kamini borok Okra sakrano borom riya Zerai khanai no forongma riya Kaisana naiklai Kaisano kiriya Okrabo seraibo sangnang liya O sini kamini borok Wati jorabo lamak koklaijak Sadung jorabo berai laijak Hatini jorabo joglung laijak Dukan tongklaibo dastang laijak O sini kamini tawku bukhoro Nagli tamano wansokjak Bufang tangui dei jasinai Wa tangui dei jasinai Burung mui nayoi Hai dei jasinai Bini kesen dei ongwi tongsinai Bini tola dei klai tongsinai O sini kamini borok Faidi sereng sinai Faidi forong sinai Atoi ani rok Ata abui rok Ani akui rok Khata koilai sidi Khata mok sidi Ta nasli laidi Baksa khalayoi Jenglai tongsinai O sini kamini borok